Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyoe konten khusus lôn peugét keu ureuëng Aceh. Jadi jangan ada pertanyaan kenapa dalam bahasa Aceh, kenapa enggak bahasa Indonesia. Ini karena konten khusus untuk orang Aceh. Jadi lôn neuk jak peugah bak awak droen teuntang Aceh nyoe. Tanyoe ureuëng Aceh ka tatuoh kiban meuprang, ka tatuoh kiban berpolitik. Ha, ka carông dum ureuëng-ureuëng GAM, ureuëng-ureuëng kon GAM, ka carông berpolitik. Terbukti ngon peue? Bangunnya beberapa partai politik lokal. Nyan kon berarti kon ureuëng-ureuëng sembarangan nyang jeuet bangun-bangun partai, ya kan? Nyan ka carông dalam berpolitik. Nyang keudua, kan? Nyang keudua, awak-awak tanyoe, aneuëk-aneuëk muda tanyoe, aneuëk-aneuëk mudi tanyoe ka dijak sikula di u luwa nanggroe, dicok master, dicok S2, dicok S3. Nyan juga membuktikan bahwa ka ramé sumber daya manusia ureuëng Aceh nyang ka carông, ka carông meuprang, ka dituoh strategi, ka carông dijak sikula di luwa, cuman hana dibalek lé keunoe. Pakon? Di sinoe hana prospek. Waan meunetap di luar idéh prospek leubeh besar. Pakon? Di sinoe ka meuho soe-soe jatah. Jadi hai tem balek awak nyan, hana jatah inoe. Ha, nyang keudua. Nyang keulhée, awak-awak GAM ataupun bukan GAM nyang teuntée ureuëng Aceh nyang teungoh menjabat, nyang pernah menjabat, ka geutuoh kiban jeuet keu peumimpin, ka geutuoh kiban jeuet sebagai seorang pejabat. Nyoe peukon, ka jeuet keu pejabat, kon ka tuoh kiban jeuet menjabat, kiban jeuet keu peumimpin. Lhée boh nyan dari sumber daya manusia tanyoe nyan ka jeuet keu beukal. Nyang keudua, nyang paleng penting, sumber daya alam di Aceh nyoe cukup kaya, leubeh kaya Aceh tapike ngon Arab seubeuna jih. Ya, cuman pakon Aceh teungiek-ngiek, Aceh teungiek-ngiek lagée uroe nyoe, dum ureuëng miskin, Aceh provinsi termiskin dum. Pakon? Kareuna tanyoe, ha, ureuëng-ureuëng Aceh, awak-awak nyang ka jeuet peujabat, ha, maaf kata lôn peugah kon meuntuk khusus keu ureuëng GAM, ha, mandum nyang ka jeuet peujabat teumasok keu awak GAM, ka lela, ka lena nah, ka lena, ka dininabobokkan, ka dihipnotis lé awak nyan. Dijok inong, dijok harta, dijok takhta, geupeue jeuet tuwoe, tuwoe geutanyoe jih peujuangan geupeue tuwoe, geubiet tuwoe, sampoe uroe nyoe tuwoe. Jadi nyoe keu jeuet neucok buku, neukeutok sigoe bak ulée, jeuet teuingat peue tujuan uroe jih. Ya. Tapi nyoe kon ka zaman modern. Tabalek meuprang talakée meurdehka hana mungkin lé. Soe nyang meujak meuprang, ya kan? Ka zaman modern. Awak-awak GAM pih ka troe. Ha, hana lé fisik, ka tuha dum. Kon hana mungkin. Tapi awak droeneuh ka carông. Awak droeneuh walaupun binan-binan, ha, kasar, arogan, arogan-arogan bangai lôn kheun, tapi ka na peungalaman, nyan nilai tambah keu awak droen. Kan? Nyan nilai tambah. Jadi peue maksud ulôn tuan jak peugah? Ka jeuet, ha, talakée hak tanyoe beuraya lom bak pusat, bék lagée dipiep darah lé pusat. Duek lu icok lé pusat daripada ijok teuma keu Aceh, ibalek teuma keu Aceh nah. Nyang dum awak droen pajoh uroe nyoe gaji pejabat, gaji anggota dewan, ha, nyan hanya seperbagian persen nyang paleng ubit dari keukayaan tanyoe ijok balek keu awak droen. Meunyoe neutem deungon strategi ureuëng carông ka neutuoh beupeurang, ka neutuoh kiban cara berdiplomasi, berkomunikasi ngon awak-awak pusat, ha, lagée lintah awak nyan ipiep darah tanyoe, karab abéh ipiep darah tanyoe, ka jeuet tacok zirah tatabu bak lintah nyan, tacok bakong jeuet meuntal keudeh. Nyoe saat jih awak droen neubuktikan ureuëng Aceh nyan soe, bék sabe teulena, teulena, teulena sabe ngon peulakuan awak nyan. Ha? Pakon Aceh han ipeuleueh sagai dari Indonesia nyoe? Pakon? Pike awak droen. Kareuna Aceh nanggroe nyang paleng kaya seuprovinsi nyoe. Tanyoe paleng kaya tapi paleng miskin. Keuban bangai ka ikhém gob. Pakon cit Timur-Timur dipeuleueh? Kareuna Timur-Timur hana kaya, Timur-Timur hana sumber daya alam, adak pih na bacut keudroe awak nyan, maka jih dipeuleueh. Malah makin membebankan bagi negara ini, maka jih dipeuleueh. Tanyoe bansa tanyoe kaya, bansa tanyoe carông, bansa tanyoe ka beuhe meuprang, mandum ka na, tapi mantong dipeubangai ka jeuet neubeudôh. Neubeudôh wahai rakan, neupeujuangkan teuma, hana lôn peugah tayue meurdehka, nyan hana mungkin lé. Tapeujuangkan teuma deungon cara nyang carông, deungon cara diplomasi teuma lagée lôn peugah bunoe. Beuna strategi ka teutuoh awak droe muprang keuban strategi muprang bit nan keuh strategi tanyoe tamita teuma beulô dijok u Aceh, bék lô that dipiep lé awaknyan. Watée awak droe ka beurhasil singoh, bék tuwoe, bék lagée uroe nyoe peukaya-kaya pruet droe, peukaya-kaya kawöm droe, peukaya-kaya syedara droe. Neubagi rata keu ureuëng Aceh. Ha, jeuet ikheun Brunei Darussalam Indonesia keu di Aceh. Ha, bék tanyoe lagée miskin that tanyoe ureuëng Aceh, padahai tanyoe kaya. Keuban dipike lé gob lé, keuban awak droeneuh peujabat-peujabat nyang gét that dipeulena, dipeubangai, dijok ubat teungeut nah, ubat nina bobok, nina bobok, neupéh ulée nyoe sigoe beutingat teuma tujuan nyan. Meunyoe jeuet neucok nyan hak tanyoe leubeh dari peue nyang ijok uroe nyoe, bék tuwoe keu rakyat miskin, bék na lé ureuëng-ureuëng miskin nyang na di Aceh. Meunyoe peureulée lagée apa Muzakir Manaf peugah roh jih, ha, satu keluarga 2 juta, pakon han jeuet droeneuh wujudkan nyan? Jeuet, jeuet asal droen beutôi-beutôi yakin, ha, amanah. Cuman hana watée ka ingat péng, hana teuingat lé nyan. Jadi inoe nyan tapeumeuáh, tapeugét teuma bit nan. Neubayangkan tingkat BLT mantong, ha, Bapak, tingkat BLT mantong tanyoe ureuëng Aceh tatem antri, tatem tajak keunoe, tajak keudeh, cukéh keunoe, cukéh keudeh, supaya teumé dalam list untuk teumé BLT, kan? Jadi nyoe lôn maksud tuan, neumita teuma cara, cara halôh, cara ureuëng carông, bék cara ureuëng bangai. Hana payah muprang, muprang pikeran mantong ngon ureuëng pusat kiban cara. Oh, hai tem bi, hai gancam ju sigoe, meuplueng kamoe rayeuk akah kiban. Lanjut binan. Oke, nyan mantong dari ulôn tuan sebagai ureuëng inong Aceh, ha, nyan lôn jak peugah, ha, ureuëng Aceh inoe teuleubih-leubih, teuleubih-leubih that. Ha, peue nyang ipeugah pusat ngiek, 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 ha, lagée Prabowo uroe nyan dek isat. Ka dupeue soe Prabowo, tapi mantong ka lih punggong jih. Uroe nyoe ka lih, ha, lih. Ngon ék-ék jih ka lih Isan beuh. Ka troh keu droen lom, ah, dek Isan meutuwah beuh. Seumoga droen beurubah, seumoga Isan keu lôn cit keu droen keumandum awak-awak nyang seunang nonton nyoe. Jadi silahkan komen, komen nyang membangun, bék komen nyang kon-kon. Beuh, nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.